Mizoram mi puite le he sho lo thlir tu te in zawa in chi bai kan bu ka cheu hei voina hian in bong in bula kanoma kan hunga hian hei bong tam khop maya bong nu te kan sor don ni bong nu te chu kan in thina nga ama ro chu a sor dan te la mulo tam tak anom theya khami bong nu te kan sor thar mang khanin khoya siam dan kan thir ho bok nga he ka bula hian in maila auma maila hi bong te bu nia he bong anei tha khop maya tuna hian bong nu te hi engzat nge ni khata in sor shin tuna chuan kan nga lo lai nia liter som thum panga tanga somli in kar kan sor theini pui nga sora ani tuna hian bong engzat nge bong pui anu te sor thei mai hi engzat nge sor thei pui nga le a hla te oma no te nen som pakhat om zawai chuan ani chuan bong pakhat hianin ni khata liter engzat vel ngin sor bong pakhata ni khata tu da ti kha om thin lowa atam chang omanga hei anu te nei thar lima chon tam thina no te liananga tlem tel telanga chuan pui jirte pon ni thina pui tha chuan liter som chuang som panga te kan sora maro chu inang vek thin lo ni tuna kala sor mi lowa maila hianin a sor dan min zirtir dona khai nghe tel chủ thế là ngay đúng không? Ô xuân nồm nan thập thịt đúng không? Abula hian ano zela ngatinge achan ui hian no te hi duat ve thina no te tel loin a sort thei lo te o mani ano te ong khanin sorol di kan mo an mi te cholo thina mo no te chok thadu bi kan sor ve don china tỷ thân lâu chuột chụp phải đúng cốc này tụi nó bong hụt hi lần sầu tìm khăn nhá apiami được chi mi hi chu ni zan lama sor ania a chet lo nan an chuang sawa hian an chaw polanga sem mai thei nom do ni kan sor hlim hnong khanin tok mai ni ti khan tok meng liter khat tok mai atak thadon khop mai bong hute sor hlim mangin khoya chu kan siam tran dona kan muang khanin bong hute kha tuipol ani lova atak tha em maya khoya hi Indian sweets chỉ sang xiêm na là trăng cay khoya kan nei chuanin barfi kan ti te khoya barfi gulab jamun ti te po xiêm tu lo tamani hei mấy kan han chem le ta hianin kan chuanga bong te kha recipe san vak om lova chumi chu pol tur ti po tinan arong san do lek saffron te kan pol du ni chuan thu san ni ta sela ani lem lo chuanin ti hianin me ya hianin kan chuang kai to banga chuan kan chok char don ni a soliam kha kan venga nakina bong te hi akang do leka kan chaw that le thawa ngai do na kan chaw that lo chuanin a u tanga khoya kha adik theidon lo ni a mel le a teisa kha ani turang ani lo wanga tin khoya hi Indian sweets chi sang siam na tangkai kan ti pia lama calcium thatang ania ru tan te hatan te a tha chuwang chuanin nakina
lo siam ve chin ula chu ti rual chuanin in siam don chuanin in vil pai angai don ni thing hi al na salu tuk lova kan ven thei tok vela na khanin kan chuang don ni gesa kan lo chuan don pon kan sim thei ni amaro chu thing hi chu al nat lu tuk kha chuanin asim ve thei lova chuang chuanin mei al na la tuk lova hianin bong te kan sor thar kha kan chuanga han so do sela kan lo chok tan don ya bong hu te poron so tana ho kan chok doni aliam pak hachuanin khoya kha matlem dona tian kan chuang kang dona bong nu te le loi nu te hi ai nang lova heng khoya te siam nan hi chuanin atak thado lekha a hlok ani litar khado ro apo khanin bong nu te ai chuanin loi nu te kha atak tha chuwang chuanin litar khat do ro apo khanin khoya chuak zat kha ain tam hlei do ni nuna chuanin hei alo kang don tan ta among a bet tur hi kan ven hai ni atir kha chuanin a so liam tur kha kan venga hei akang ti ti to a among a bet tur khu ti hwanin kan chok char charanga chuan a khar kharon chuak do ni khami khar kha khoya anti chu ni ken te han chuang kang le do la heti song hi bong nu te litar khat kan chuan atang khan lo chuak ani khati zong kha khoya siam dan kan zir ho thei chu lo ni le ta kan muang khanin bong nu te litar khat kan sor chop mang khanin khoya khati zat lekha alo chuaka tlem view ma selang atak tha em maya Indian sweets chi sang sang siam nan kan mang thin kan ti to kha ai chinang chini tel lo mai la ama hian thum na nei ve a hei ai thum kan do chuan chini kan lo tel bel mai do ni tikhan lo siam ve le ula intan mal som na lo ni se show kan nei le huna kein mu le thau do ni